म्याथमेटिक्सलाई लजिक पनि भन्ने गरिन्छ। म्याथमेटिक्सलाई लजिक किन भन्ने गर्छ? म्याथमेटिक्स इज अ लजिक हैन। जतिसुकै म्याथमा प्रब्लम छ, प्रब्लम्सलाई सल्युसन गर्दा वी युज लजिक। लजिक भनेको के? लजिक भनेको अब कुनै प्रब्लम छ त्यसको समाधानको लागि यदि लजिकल डिस्कसन भइरहेछ त हामी के गर्छौँ? त्यसको समाधानतिर पुग्छौँ, लजिकल कन्क्लुजनमा पुग्छौँ। यदि त्यो प्रब्लमको लजिकल डिस्कसन गरेन, चाहे त्यो म्याथको होस्, चाहे हाम्रो एभ्रिडे लाइफमा आइपर्ने कुनै प्रब्लम छ जसको लजिकल डिस्कसन गरेन, त्यो समाधान हुँदैन, वाद विवाद हुन्छ, व्यवधान आउँछ। त्यसैले म्याथमा पनि कुनै प्रब्लम छ भने लजिकल डिस्कसन गर्नुपर्छ। लजिकल डिस्कसन कसरी गर्ने हैन? लजिकल डिस्कसन विथ द हेल्प अफ स्टेटमेन्ट्स एन्ड देन वी कम टु अ कन्क्लुजन। कन्क्लुजनमा हामी पुग्छौँ, समाधानमा हामी पुग्छौँ। त यो नै हो कुनै क्वेसनको सल्युसन गर्नु र कुनै क्वेसनको प्रुफ गर्नु या थ्योरीको प्रुफ गर्नु। के गर्छौँ हामीहरू? थ्रु स्टेटमेन्ट्स वी डिस्कस लजिकली हैन, अरेन्जमेन्ट अफ स्टेटमेन्ट्स इन अ फर्म अफ सिक्वेन्स, देन वी कम टु अ कन्क्लुजन। द होल प्रोसिजर इज कॉल्ड सल्युसन और प्रूफ। सो मैथमेटिक्स इज फुल अफ प्रॉब्लम्स एंड इट्स सल्युसन डिपेंड्स ऑन लॉजिक। जुनसुकै च्याप्टरको पनि सल्युसन अफ अ प्रॉब्लम डिपेंड्स ऑन लॉजिक। लॉजिकल अरेन्जमेंट ऑफ स्टेटमेंट्स come to a conclusion, that is the proof, and this procedure is called solution of a problem or proof of a certain theory. So सबै च्याप्टरमा यसको युज हुन्छ। हामीले सिक्वेन्शियल अरेन्जमेन्ट गर्नुपर्छ। So लजिकमा we discuss about statements. Mathematics is full of statements. So statement भनेको के हो? Let us take some example. X is a natural number. यो सेन्टेन्समा यो सेन्टेन्सको आइडिया सोध्दा यो आइडिया यो सेन्टेन्सको ट्रू हो कि फल्स हो? इफ वी आस्क द क्वेसन, देन व्हाट इज द आन्सर? यसको आन्सर भन्न सकिँदैन अनलेस द भ्यालु अफ एक्स इज गिभन। एक्स नेचुरल नम्बर हो कि होइन त्यो तबसम्म भन्न सकिँदैन जबसम्म एक्सको भ्यालु दिएको हुँदैन। त्यो सेन्टेन्स स्टेटमेन्ट होइन। इन्स्टेड अफ एक्स इफ वी राइट -4 इज अ नेचुरल नम्बर, यदि यो लेख्छौ -4 इज अ नेचुरल नम्बर, तुरन्तै के भन्न मिल्छ? यो रङ हो। के यो ग्रामेटिकल मिस्टेक हो? नो, इट इज नट ग्रामेटिकल मिस्टेक। इट इज द मिस्टेक इन द आइडिया, द सेन्स दैट वी गेट फ्रम द सेन्टेन्स। सो यो स्टेटमेन्ट हो तर फल्स स्टेटमेन्ट हो। -4 is a natural number, एउटा false statement हो। Instead of this, if we write 5 is a natural number, लेख्दा this is true statement। सो सेन्टेन्समा के हुन्छ? सेन्टेन्समा यो प्रेडिक्सन हुँदैन त्यो सेन्टेन्सको आइडिया ट्रू हो कि फल्स हो। तर स्टेटमेन्टमा हामी यो भन्न सक्छौँ द आइडिया अफ अ सेन्टेन्स इज ट्रू अर फल्स। कुनै एउटा हुन्छ, आइदर द स्टेटमेन्ट विल बी ट्रू अर द स्टेटमेन्ट आइडिया अफ द स्टेटमेन्ट विल बी फल्स। यो दुवै हुँदैन जुनसुकै स्टेटमेन्टमा पनि। त व्हाट इज द डेफिनेसन अफ अ स्टेटमेन्ट?
If the idea of a sentence can be predicted either true or false but not both, then the sentence is called a statement. Statements are denoted by the letters कुनै स्टेटमेंट लेख्दा हामी सिंगल लेटर यूज गर्छौं पी क्यू आर एस टी लाइक दिस. सो होल स्टेटमेंट को लागि एउटा लेटर यूज गर्ने गरिन्छ. दिस इज द रिप्रेजेन्टेसन फर अ लेटर. फर एक्जाम्पल, let P represent the statement three is a prime number. P represent the statement 3 is a prime number. This is true statement. And this statement is called simple statement. So simple statement कस्तो टाइपको हुन्छ, जसमा one idea आउँछ. कुनै sentence if gives one idea, then that statement is called simple. And compound statements, different compound statements also we will discuss in this chapter. So compound statement means two ideas, more than one idea. If that statement contains, then it is called compound statement. It is the combined form of two or more than two simple statements. So in the different way we can form compound statement. Conjunction, if two statements are combined by a connective and, the compound statement is called their conjunction. If two statements are combined by a connective and, then the compound statement is called their conjunction. The conjunction of two statements P and Q is denoted by P and Q. This symbol stands for and. So two statements are P and Q. Their conjunction is represented by P and Q. Let us take an example of conjunction of two statements. Let P represent the statement 3 is a prime number. This is true statement. We write T for true statement, and Q denotes the statement three is divisible by 2. Q denotes the statement 3 is divisible by 2. 3 लाई 2 ले डिभिजन गर्दा
definitely you get 1.5, but this is not whole number. So although you get quotient 1.5, we cannot say 3 is divisible by 2. तर यो सेन्टेन्स स्टेटमेन्टले के भन्दैछ 3 is divisible by 2. So this is false statement. 3 is divisible by 2. If we write this, then this is false statement. यसको कम्बाइन गर्दा के हुन्छ? Then P and Q represents the statement यसले रिप्रेजेन्ट गर्ने कम्पाउन्ड स्टेटमेन्ट Three is a prime number and 3 is divisible by 2. You both statement combine garda. First is true but the second is false. They are combined by the connective and. So this compound statement is true or false. We have to predict. 3 is a prime number. र 3 छ डिभिजिबल बाई 2. तो 3 प्राइम नंबर करेक्ट हो र 3 2 ले पनि डिभिजिबल छ. यो भन्दैछ यो आइडियाले प्राइम नंबर 3 डिभिजिबल बाई 2. So the idea that we get from this is false. यसको एक्जाम्पल यसरी पनि बुझ्न सक्छ. मानौ 2 स्टुडेन्ट्स हो, 1 स्टुडेन्ट हो प्रेजेन्ट, अर्को स्टुडेन्ट हो एब्सेन्ट. अब त्यसले क्लेम यदि यो गर्छ वी आर प्रेजेन्ट, वी वेयर प्रेजेन्ट इन माई लास्ट क्लास, यदि तिनीहरूको यो क्लेम छ भने म मात्रै होइन त्यो पनि प्रेजेन्ट थियो, एकजना प्रेजेन्ट थियो एकजना एब्सेन्ट. तर यदि यो भन्दैछ कि हामी दुवैजना प्रेजेन्ट थियौँ, एउटा ट्रु भए पनि अर्को फल्सले गर्दा यो क्लेम गरेको फल्स हुन्छ. एन्डले कम्बाइन गर्दैछ, एउटा स्टेटमेन्ट ट्रु छ अर्को फल्स हो, जसले गर्दा यो होल स्टेटमेन्ट नै कम्पाउन्ड स्टेटमेन्ट नै फल्स हुन्छ. त्यस्तै यदि दुईटा एन्सर लेखिरहेछ त्यो एन्डले कम्बाइन गरेको छ, एउटा पार्ट छ ट्रु अर्को पार्ट हो फल्स, देन द कन्जङ्सन विल बी फल्स. त्यस्तै अर्को इक्जाम्पल पनि लिन सक्छ हाम्रो डे टु डे लाइफमा. 2 स्टुडेन्ट्स मानौ होस्टलमा बसिरहेछ सँगै, एउटा स्टुडेन्ट पढ्ने खालको छ, एकदम मेहनती छ, र अर्को स्टुडेन्ट रेगुलर पढ्दैन, उसको ह्याबिट ठीक छैन, टाइममा उठ्दैन, टाइममा होमवर्क गर्दैन. यदि त्यस्तो छ अनि सँगै बसिरहेछ, हाम्रो सोसाइटीको मान्यता के हो भने नराम्रोसँग राम्रोले नराम्रोको सङ्गत पाए पनि राम्रो बन्छ. तर प्र्याक्टिकलमा के हुन्छ, त्यो राम्रो स्टुडेन्टले पनि पढ्न छोडेर जो नपढ्ने हुन्छ त्यसै साथीको पछाडि लाग्छ. त्यसैले एन्डले कम्बाइन गर्दैछ, सँगै बसिरहेछ, एउटा मात्रै फल्स हो, देन द कन्जङ्सन विल बी फल्स. टेक एनदर इक्जाम्पल. फर्स्ट 3 इज अ प्राइम नम्बर and Q denotes the statement 3 is not divisible by 2. यो पनि ट्रु स्टेटमेन्ट हो. यसलाई एन्डले कम्बाइन गर्दा देयर कन्जङ्सन बिकम्स 3 is a prime number and 3 is not divisible by 2. 3 छ प्राइम नम्बर र त्यो 2 ले डिभिजिबल हुँदैन. हामीलाई थाहा छ प्राइम नम्बर इज डिभिजिबल बाई 1 और इटसेल्फ. त्यो दुवै स्टेटमेन्ट ट्रु छ. बोथ स्टेटमेन्ट्स ट्रु भएकोले कन्जङ्सन इज ट्रु. त्यो दुईटा इक्जाम्पलबाट व्हाट वी अब्जर्भ, P र Q देयर कन्जङ्सन P एन्ड Q बोथ स्टेटमेन्ट ट्रु छ भने देयर कन्जङ्सन इज ट्रु. यहाँ हाम्रो प्र्याक्टिकलमा पनि देखिन्छ
टु स्टुडेन्ट्स यदि पढ्ने खालको छ, एउटाले एउटा टपिक अर्कोले अर्को टपिक सँगै बसेर होस्टेलमै एउटै रुममा बसेर यदि प्र्याक्टिस गर्दैछ भने तिनीहरूको फास्ट इम्प्रुभमेन्ट हुन्छ। दुवैको राइट पाथ हो भने तिनीहरूको फास्ट इम्प्रुभमेन्ट हुन्छ। एउटाले पढेको टपिक अर्कोसँग डिस्कसन गर्यो भने फाइनली के हुन्छ, उनीहरूको प्रिपरेसन फास्ट हुन्छ। त्यो इन्ट्रान्स इक्जामको लागि पनि बेटर हुन्छ। यदि टु स्टेटमेन्ट्स ट्रु हो भने त्यसको कन्जङ्सन पनि ट्रु हुन्छ। यदि दुवै स्टेटमेन्ट सेपरेटली ट्रु छ, वेयर एभर यु आर राइटिङ, त्यो म्याथमा, डे टु डे लाइफमा, वेयर एभर यु आर युजिङ, इफ बोथ आर ट्रु एन्ड वी आर युजिङ बाई एन्ड, then what will happen? Their conjunction will be true. Definitely the destination will be correct destination. So P and Q, if both are true, then their conjunction is true. Previous example ma P थियो true र Q false, conjunction is false. कुनै एउटा false भयो भने, अब जस्तो 3 is not a prime number if we write यदि यो मात्रै लेख्छु 3 is not a prime number, then this is false. 3 is not divisible by 2, this is true. And combine them by and, 3 prime number होइन, यो false हो. 3 is not divisible by 2, यो true छ. 1 is false, first is false, second is true. Then what becomes their conjunction? 3 prime number होइन र 3 divisible पनि होइन. 3 त divisible होइन, करेक्ट हो, by 2, तर 3 त प्राइम नम्बर हो. त्यो दुवै हुन सक्दैन हैन. एन्डले कम्बाइन गर्दा यसको आइडिया के हुने भयो? फल्स आइडिया. If we take both statements false, what will happen? Three is not a prime number, यो false हो. 3 is divisible by 2, यो पनि false छ. Both statements are false, then their conjunction definitely false. कसरी भयो false? यो दुवै statement false हो. 3 prime number होइन, 3 divisible हो. 3 prime number पनि छ र 3 divisible होइन. If both statements are false, then their conjunction is false. त्यो 4 possibilities हुन सक्छ. 2 स्टेटमेन्ट्सलाई कम्बाइन गर्न सक्ने. दुवै स्टेटमेन्ट ट्रु लिन सकिन्छ, एउटा ट्रु अर्को फल्स अर बोथ फल्स. सो व्हाट वी कन्क्लुड? कन्क्लुजनमा यहाँ ट्रु हुन्छ ओन्ली व्हेन द कन्जङ्सनमा बोथ स्टेटमेन्ट्स आर ट्रु, अदरवाइज इट विल बी फल्स. So what we conclude from this table, this is called truth table. Yes, my truth values are written, that's why this table is called truth table. So thus the conjunction of any 2 statements is true only when both statements are true, that we have shown with the help of example, and it is false if at least any one of the statements is false. What will happen if both statements are false? Even then it is false.
Let us take another example. Let A be a set containing elements 1, 2, 3, 4, 5 and B is a set containing elements 4, 5, 6, 7. Then A intersection B is a set containing the elements of both sets that belongs to both sets. 4 belongs to set A and also set B. So 4 is the element of A intersection B. 5 is also the elements of both set, so it is the element of A intersection B. 6 is not the element of A intersection B. The reason is 6 belongs to only in B, not in A. Let P represent the statement P represent the statement 4 belongs to A. 4 belongs to A. This is true statement. And Q represent the statement 4 belongs to B. This is also true statement. Combine these two statements by AND. Four belongs to A and 4 belongs to B. As being in the intersection, these elements are in both sets. This element is taken in their intersection. So conjunction is true. रह्यो conjunction true भएकोले नै intersection मा लिएको. 4 is the element of both sets. So it is the element of their intersection. So two statements यदि true छ भने त्यसको conjunction हुन्छ true. यो example बाट पनि verified हुन्छ. त्यो truth table जुनसुकै example मा apply गर्दा यदि statement P true छ, Q true छ र AND ले combine गर्दैछ, then their conjunction will be true. Take one false. 3 belongs to A. If we write 3 belongs to A, P represent the statement 3 belongs to A, then this is true. 3 belongs to B. This is false. Combine these two statements by AND. 3 belongs to A and 3 belongs to B. 3 is not the element of both sets. Only 3 belongs to A. It is not in B. And we are writing 3 is the element of both sets. So this is false. Only one statement is false. But when we combine by AND, then that compound statement becomes false. P is true, Q is false, their conjunction is false. In this example also, the truth table satisfies the value. If we take P false and Q true, let P represent the statement 6 belongs to A. 6 belongs to A is false statement. 6 is not the element of set A. 6 belongs to set B. This is true. Combine them by AND. 6 belongs to A and 6 belongs to B. Means 6 is the element of both sets. It is not the element of both sets. That's why it is not taken in their intersection. So P is false and Q is true. Then the conjunction is false. If we take both false, what will happen? Eight belongs to A, it is not the element of A, so it is false. 8 belongs to B, it is also not the element of B, so 8 belongs to B is also false. Combine them by AND. 8 belongs to A
and 8 belongs to B. Both statements are false. त्यसैले त्यसलाई एन्डले कम्बाइन गर्दा पनि फल्स हो. यदि टु स्टुडेन्ट सँगै बसिरहेछ र कुनै पनि स्टुडेन्ट ध्यान दिएर पढिरहेको छैन भने तिनीहरूको कम्बाइन रिजल्ट पनि नराम्रो हुन्छ. त्यहाँ ट्रुथ टेबलबाट प्र्याक्टिकली के देखिन्छ, म्याथको प्रब्लम र हाम्रो रियल लाइफको प्रब्लम दुवैमा यो अप्लाई गर्न मिल्छ. यदि सँगै बसिरहेछ र दुवै ट्रु छ, दुवैको राइट पाथ छ भने तिनीहरूको डेस्टिनेसन पनि राइट डेस्टिनेसन हुन्छ. एउटा पनि यदि फल्स हो भने त्यो राइट डेस्टिनेसनमा पुग्न सकिँदैन. एनदर टाइप अफ कम्पाउन्ड स्टेटमेन्ट इज डिसजङ्सन. If two statements are combined by the connective OR, then the compound statement is called their disjunction. Symbolically, the disjunction of two statements disjunction of these two statements P and Q is denoted by P or Q. This symbol stands for OR. Take an example to make the truth table. In the earlier example, we have taken sets A and B. Take the same example. Let set A contains elements 1, 2, 3, 4, 5 and B contains the elements 4, 5, 6, 7, then A union B. By the definition of union of two sets, it is the set of those elements which belong to set A or in set B. If at least one of them contains the element, we can take in their union. So A union B contains element 1, as 1 belongs to set A. We can also take the element 2, 3, 4 is the element of A, also 4 is the element of B. Condition for B, the element in the union, any one of them if contains, we can take. What will happen if the element belong to both sets? Even then we can take. Condition is only one set if contains, then we can take. अब दुवै सेट छ भने डेफिनेटली लिन सकिन्छ. एटलिस्ट वान अफ देम भएको भए पनि लिन सकिन्छ भने दुवै सेटको एलिमेन्ट हो भने डेफिनेटली लिन सकिन्छ. सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. This is A union B. Let P represent four belongs to A. 4 belongs to A. This is true statement. And Q represent 4 belongs to B. This is also true.
combine them by or. फोर बिलोंग्स टू ए और फोर बिलोंग्स टू बी. यहाँ और को मीनिंग के हुन्छ फोर बिलोंग्स टू एटलिस्ट वन अफ द सेट्स. यहाँ इंग्लिश में यूज हुने और र मैथ में यूज हुने और को सेन्स फरक हो. फोर बिलोंग्स टू ए और फोर बिलोंग्स टू बी मीन्स फोर बिलोंग्स टू एटलिस्ट वन अफ द सेट्स. इन फैक्ट फोर बिलोंग्स टू बोथ सेट्स. सो फोर बिलोंग्स टू ए और फोर बिलोंग्स टू बी भन्नु ट्रू हो. And that's why it is taken in their union. In this example, both statements P and Q are true. Their disjunction is also true. त्यदि औरले कम्बाइन गर्दैछ, कुनै एउटा स्टेटमेन्ट ट्रू छ, अर्को स्टेटमेन्ट पनि ट्रू छ, दुवै स्टेटमेन्ट ट्रू छ. ट्रू हुनको लागि एउटा मात्रै स्टेटमेन्ट ट्रू भए पनि ट्रू हुन्छ, किनभने औरले कम्बाइन गरेको दुवै स्टेटमेन्ट हुनुपर्छ भन्ने छैन. त्यसो भए दुवै ट्रू छ भने डेफिनेटली द्याट स्टेटमेन्ट विल बी ट्रू. यो क्वेश्चनको एन्सर गर्दा पनि स्टुडेन्टले कुनै सर्टेन क्वेश्चनमा अप्सन दिएको छ, मानौ क्वेश्चन नम्बर 1 मा त्यसैको अल्टरनेट दिएको छ र त्यो दुवै क्वेश्चन सल्भ गरेको हो, त्यसो गर्नु हुँदैन, एउटा मात्रै सल्भ गर्नुपर्छ. मानौ दुवै सल्भ गर्यो र दुवै राइट छ, देन व्हाट यु गेट फुल मार्क्स. डबल मार्क्स होइन, तर त्यो क्वेश्चनको फुल मार्क्स हुन्छ. लेट P denote the statement 3 belongs to A. Then this is true statement. 3 is the element of set A and 3 belongs to B. 3 is not the element of set B. So this is false statement. Combine them by or. 3 belongs to A or 3 belongs to B. We are combining by or. One is true, other is false. Then what will happen? What will be the compound statement? P is true, Q is false. ये true हुन्छ कि false हुन्छ? Or 3 belongs to B. In this example, 3 belongs to A is true, 3 belongs to B is false. What will happen? 3 belongs to A or 3 belongs to B. Then the statement is true. कुनै एउटा सेटमा भए यहाँ और लेखेको. अब मानौ कुनै प्रब्लम सल्भ गर्नलाई दिएको छ टु स्टुडेन्ट्सलाई ए र बी लाई. कुनै एकजनाले सल्भ गरेको हो, अर्कोले सल्भ गरेन, देन द प्रब्लम इज सल्भ. इफ एट लिस्ट वन अफ द स्टुडेन्ट हैज मेड करेक्ट सल्युसन, देन द प्रब्लम इज सल्भ. औरले कम्बाइन गरेको. द्याट्स वाइ जुनसुकैले सल्भ गर्दा पनि त्यो प्रब्लम सल्भ भएको भन्न मिल्छ. सो P इज ट्रू, Q इज फल्स. P ट्रू र Q फल्स हो भने औरले कम्बाइन गर्दा डिसजंक्सन इज फल्स. डिसजंक्सन के हुन्छ? P ट्रू र Q फल्स हो भने डिसजंक्सन इज ट्रू. अब यस्तै P फल्स र Q ट्रू लिन्छु. Six belongs to set A is false and 6 belongs to B is true. P is false, Q is true. 6 belongs to A or 6 belongs to B. Only one is true. 6 belongs to A is not true. It is false. 6 belongs to B is true, but the disjunction is true. So at least one true छ भने disjunction true छ. दुवै false भयो भने, for example, if you take, we want to take both statements false. Nine belongs to set A, it is false.
9 बिलोङ्स टु बी लेख्नु पनि फल्स। र दुवै फल्स हो, त्यसलाई अरले कम्बाइन गरेछु, नन अफ देम इज ट्रू, देन द डिसजंक्शन इज फल्स। So if both statements are false, then their disjunction is also false, अरले कम्बाइन गरेको स्टेटमेन्ट पनि फल्स। अब जस्तो क्वेसनको एन्सर गर्दा स्टुडेन्टले अप्सन दिएको छ क्वेसन नम्बर 1 को अरमा र दुवै क्वेसन सल्भ गरेको छ र दुवै फल्स हो, दुवै रङ गरेछ, देन करेक्ट त्यसलाई मान्न सकिँदैन, त्यो त फल्स हो। सो यो डिसजंक्शन को ट्रुथ टेबलबाट व्हाट वी कन्क्लुड, thus the disjunction of any two statements is true if at least one of the statements is true, that is it will be false only when both statements are false। both statements false भयो भने मात्रै disjunction हुन्छ false। true हुनलाई if at least one of the statements is true। negation of a statement, negation is not negative statement, it may not be always negative statement। so if a statement denies the idea if a statement denies the idea of another statement, then the first statement is called negation of the second statement। second statement is also called negation of the first। symbolically Symbolically, the negation of a statement P is denoted by not P. Take an example for the negation of such a statement.
let P denote the statement 2 is a rational number, then this is true statement. Then negation of P represents the statement टू इज नॉट अ rational number. त्यसको निगेसन 2 इज अ rational number को निगेसन 2 इज नॉट अ rational number. यहाँ नेगेटिभ स्टेटमेंट देखिन्छ. 2 त rational number हो, all integers are rational. यसलाई 2 लाई 2/1 लेख्न मिल्छ. त्यसको निगेसन फल्स हो. कुनै स्टेटमेंट ट्रू छ भने त्यसको निगेसन फल्स हुन्छ. यो जुनसुकै इक्जाम्पलमा पनि युज गर्न सक्छ. If P denote the statement 2 is not a rational number, then this is false. अब यसको negation बनाउनु छ. 2 is not a rational number. We have to make its negation. It is false that it is false that 2 is not a rational number. यदि यो लेख्छु भने इनडाइरेक्टली यो स्टेटमेन्टको आइडिया के हो भने 2 इज अ rational number. त 2 rational number, 2 इज नट अ rational number भन्नु फल्स हो. यहाँ के भन्दैछ, इट इज फल्स दैट 2 इज नट अ rational number. मीन्स 2 rational number हो. यो भन्नु रङ हो कि 2 rational होइन. मीन्स के हो, 2 rational हो भन्न खोजिएको छ यो सेन्टेन्सको आइडिया. सो निगेसन अफ फल्स स्टेटमेन्ट इज ट्रू. सो कुनै स्टेटमेन्ट लिँदा त्यो स्टेटमेन्ट ट्रू हुन सक्छ कि त फल्स हुन सक्छ. यदि ट्रू छ भने त्यसको निगेसन फल्स, यदि फल्स हो भने निगेसन विल बी ट्रू. सो यति मात्रै ट्रुथ टेबल हुन सक्छ, ट्रुथ भ्यालु हुन सक्छ. यो